Nyob zoo ntawm no kuv yuav chim kuv yawg Seem Zaj, kuv tus hu nkauj nyob rau pem Kaus Maj thiab nyob rau pem Pov Looj. Yeej yog nej cov niam cov txiv thiab cov coj noj coj ua, nej pab pab txhawb nqa kuv. Nej yog nej xav saib kuv cov movie thiab nej xav saib kuv cov nkauj tawm tshiab tom ntej no los thov nej pom kuv hu nkauj los thov nej pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv ces tseem yog tus hu nkauj uas nyob rau pem Pov Looj thiab pem Kaus Maj, lawv kuj tu sib heev thiab. Kuv yog ib tug me tub tsis pom kev, tab sis kuv dab laug qhia kuv hais nkauj thiab, es kuv kuj mus hnov lawv hais thiab lawv tso tso, kuv tsis paub hais lawm thiab na. Yog li ntawd ces ua ib yam li tus me tub hais, yog hais tias sawv daws tau pom lawm ho pab txhawb nqa thiab vim nws yog ib tug tub txom txom nyem qhov muag tsis pom kev thiab, tab sis hu nkauj keej kawg, hu nkauj tau zoo kawg. Yog li ntawd ua rau cov kwv tij neej tsa sawv daws, nej ho pab pab txhawb nqa thiab, nej ho muaj dej siab rau nws thiab li ntawd, yuav los ua tsaug rau sawv daws. Yav no mus lawm tod ces tej zaum sawv daws yuav tau saib thiab soj ntsuam nws cov movie los yog hais tias nws cov kev hu nkauj thiab kev tham pem txog lawm yav tom ntej rau sawv daws saib thiab. Mas hnub no kuv coj nej sawv daws los ntsib li no xwb, nws lub npe hu Chim Xeem Yaj yom. Nws lub npe hu Tub Chim Xeem Yaj, tab sis lawv sau rau YouTube thiab lawv tso hu lawv tias Tub Chim Xeem Yaj no na, tab sis tseem ceeb lub npe tiag tiag yog hu Chim Xeem Yaj no na. Pom tau tias nws yog ib tug tub hu nkauj keej kawg thiab muaj dej siab zoo heev, tswv yim zoo heev, hu nkauj tau ok kawg na. Li ntawd kuv coj nej los ntsib li no xwb, thov kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ho ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua tsaug ntau.